再開しました。足の下方。
乗り換えでございます。The next stop is the stop number 82, Tachibana Dori, 2丁目. Please press the button if you wish to get off the bus. 이번 정류장은 정류장 번호 82번, 타치바나 도리 2丁目입니다. 내리실 분은 하차 버튼을 눌러주십시오. 下一站是站牌号82号，直通二丁目。下车的乘客，请按铃通知。次、止まります。이번 정류장은 정류장 번호 76번 미야자키 나나이로 앞입니다. 내리실 분은 하차 버튼을 눌러주십시오. 下一站是站牌号76号，宫崎七一路前宮崎七一路前。要下车的乘客，请按铃通知。次、止まります。この
ます。IC カードの残額が1万円を超えている場合は、バス車内でのチャージはできませんのでご了承ください。次、止まります。ご注意ください。はいはい。